Shortly after my mission while a student at BYU, Tae maoro aʻe nei, i muri iho i tōʻu tau misiōni, e piahi ʻōtahi noa vau i BYU, ʻua fāriʻi au i te niuniu a tōʻu metua tāne. ʻUa faʻaʻite mai ʻoia ē, ʻua maʻihia ʻoia i te māriri ʻaitaʻata nō te rama, e noa atu ʻaita e manaʻohia ra e ora mai, ʻua tae rā te manaʻo ē ʻia faʻaora iāna, e ʻia hoʻi i tāna ʻohipa mātarohia. ʻUa riro te reira niuniu ei manaʻonaʻoraʻa nōʻu. Riro na hoʻi tōʻu pāpā ei ʻepisekōpo, ei hoa, e ei aʻo nōʻu. ʻIa hiʻo anaʻe tōʻu māmā, tōʻu mau taeaʻe tuahine, e vaiiho nei, e auē tē faʻarumaruma ra tō mātou ananahi. Tē tāvini ra tōʻu teina ʻo Dave i tāna misiōni i New York, e tē faʻaroʻo noa ra ʻoia i te ʻohipa fifi e tupu nei nā niʻa i te ʻIteneti. Tē nā ʻō nei te mau taote tāpū ē, tāmata paha e tāpū nō te faʻaiti mai i te ʻūʻanaraʻa o tōna maʻi māriri ʻaitaʻata. Haʻapae mau ā tōʻu ʻutuāfare i te māʻa e ʻua pure nō te hōʻē taime iho. ʻUa manaʻo vau ē, ʻua navaʻi tō mātou faʻaroʻo, e ora iho ā tōʻu metua tāne. Nā mua aʻe ʻa tāpūhia ai, ʻua hōroʻa tōʻu taeaʻe Norm e ʻo vau iho nei i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa iāna. ʻO te faʻaroʻo hope tei roaʻa ia mātou, ʻua pure mātou ʻia faʻaorahia ʻoia. Te ʻōpuaraʻa, e roa roa te tāpūraʻa. I muri noa iho mā taime iti, e rā mai nei te taote ia mātou ra nō te fārerei i te ʻutuāfare. Parau mai nei ē, ʻa haʻamata ai rātou i te tāpū, ʻua ʻitehia ia rātou ē ʻua parare roa te maʻi i roto i te tino taʻatoʻa o tōʻu metua tāne. ʻIa au i tā rātou hiʻoraʻa, e ora noa ʻoia, tau ʻāvaʻe iti noa. ʻUa ʻāhiuhiu roa mātou. I te araraʻa mai tōʻu metua tāne, haʻapeʻapeʻa riʻi ʻoia ʻia ʻite i te hopeʻaraʻa o te tāpūraʻa. ʻUa ʻite atu mātou i te parau ʻāpī ʻivaʻiva. ʻUa haʻapae ā mātou i te māʻa, e ʻua pure nō te hōʻē taime iho. ʻA topa vave noa ai tōna ea, ʻua haʻamata mātou i te pure, ʻia faʻaitihia tōna māuiui. E i te pae hopeʻa, ʻa haere noa ai ʻoia i te ʻinoraʻa, ʻua ani mātou i te Fatu ʻia rave ʻoiʻoi noa iāna. Mai tei tohuhia e te taote, māʻa ʻāvaʻe noa iho i muri mai, ʻua reva tōʻu metua tāne. ʻUa rahi te here e te aupururaʻa i niʻa i tō mātou ʻutuāfare, nā roto mai i te mau mero o te pāroita e te mau hoa. ʻUa ravehia te ʻōroʻa hunaraʻa nehenehe mau tei faʻahanahana i te oraraʻa o tōʻu metua tāne. Māʻa taime i muri iho, ʻua haʻamata tōʻu ʻutuāfare e ʻo vau iho nei i te māuiui nō tōna moʻeraʻa. E tē uiui nei te manaʻo ē, nō te aha paʻi ʻaita i ora mai. ʻUa uiui vau iho nei, ʻaita paha tōʻu faʻaroʻo i navaʻi. Nō te aha te tahi mau ʻutuāfare i fāriʻi ai i te taime iho, e ʻo mātou rā ʻaita. ʻUa haʻapiʻi au i roto i tāʻu misiōni, e ʻia fāriu atu i te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō te pāhonoraʻa, e nō reira, ʻua haʻamata vau i te tuatāpapa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Tē haʻapiʻi nei te Faufaʻa Tahito nō te tahi faʻanoʻanoʻa hanoʻa, e ʻaore rā e monoʻi, tei faʻaʻohipahia nō te faʻaora i te mau mutumutu a te ʻaihere nō Tireata. I te tau o te Faufaʻa Tahito, ʻua piʻihia taua monoʻi ra te rāʻau nō Tireata. ʻUa ʻoto na te perofeta Ieremia nō te mau ʻati rahi tāna i ʻite i tōna ra nūnaʻa, e ʻua tīaʻi noa te faʻaoraraʻa. I ui na ʻo Ieremia ē, ʻaita ānei e rāʻau i Tireata, ʻaita ānei ʻo reira e tahuʻa? Nā roto i te tuaparau nihinihi, te pehe e te ʻānuihi, ʻua faʻaau-noa-hia te Faʻaora ʻo Iesu Mesia i te rāʻau nō Tireata nō tōna mana faʻaora faʻahiahia mau. Mai iā Ieremia, ʻua uiui atoʻa vau ē, ʻaita ānei e rāʻau i Tireata nō te ʻutuāfare Nelson? Is there no balm in Gilead for the Nielsen family? I roto i te Mareto pene 2 nō te Faufaʻa ʻĀpī, tei Kaperenaume te Faʻaora. ʻUa roʻohia te parau nō tōna mana faʻaora, e taua nūnaʻa tei tere atu i Kaperenaume, ʻia faʻaorahia rātou e ʻoia. E rave rahi tei ʻāmui atu i roto, e nā te hiti o te fare i reira te Faʻaora. ʻAita rā i roaʻa iāna ʻia fāriʻi ia rātou pāʻatoʻa. E maha rā taʻata tei amo mai i te hōʻē hapepa, ʻia faʻaorahia ʻoia e te Faʻaora. ʻAore aʻera rātou i faʻatata noa atu nō te rahi o te taʻata. E ʻiriti aʻera rātou i te tāpoʻi i te vāhi i reira te Faʻaora, e tuʻu atu ai i taua hapepa ra i raro. ʻA taiʻo ai au i taua parau ra, ʻua māere au i te parau a te Faʻaora i te nāʻōraʻa atu i taua taʻata ra: E tāʻu tamaiti, ʻua faʻaorahia i tā ʻoe mau hara. Son, thy sins be forgiven thee. ʻUa manaʻo aʻera vau, e ʻāhiri hoʻi ʻo vau hōʻē o nā taʻata e maha tei amo i te taʻata, e parau paha vau i te Faʻaora, ʻua ʻāfaʻi mai mātou iāna ʻia faʻaorahia. Teie paha tā te Faʻaora e pāhono mai, ʻua faʻaora vau iāna. Might have replied, I did heal him. Tē reira mau ānei te mea māramarama-ʻore-hia e au, e te mana faʻaora a te Faʻaora, e ʻere ïa tōna ʻaravihi nō te faʻaora i tō tātou tino. Mea faufaʻa rā, tōna ʻaravihi ʻia faʻaora i tō tātou ʻāʻau, e te mau ʻāʻau ʻōfenehia o tōʻu ʻutuāfare. The broken hearts of my family. ʻUa haʻapiʻi mai te Faʻaora i te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa i roto i te tupuraʻa ʻa faʻaora ai ʻoia i te taʻata i te pae tino. ʻUa māramarama roa iāʻu tāna poroʻi ē, e tāpeʻa ʻoia i te mata o rātou rā tei matapūhia e ʻua ʻite rātou. E tāpeʻa ʻoia i te tariʻa o rātou rā tei turihia te tariʻa e ʻua faʻaroʻo rātou. E tāpeʻa ʻoia i te ʻāvae o rātou rā tei ʻore e tiʻa ʻia haere, e ʻua haere rātou. E nehenehe ʻoia e faʻaora i tō tātou nā mata, nā tariʻa, e nā ʻāvae, terā rā, te mea faufaʻa roa aʻe, e nehenehe atoʻa ʻoia e faʻaora i tō tātou ʻāʻau. ʻA tāmā ai ʻoia ia tātou i te hara, e e ʻume ʻoia ia tātou i niʻa, nā roto i te mau tāmataraʻa fifi roa. ʻIte faʻaroʻo atu te Faʻaora i te mau taʻata o te Buka a Moromona, i muri mai i tōna tiʻafaʻahouraʻa, ʻua paraparau faʻahou ʻoia nō tōna mana faʻaora. ʻUa faʻaroʻo te ʻāti Nephi i tōna reo mai te raʻi mai i te parauraʻa ē, e ʻore ānei ʻoutou e fāriu mai iāʻu i teie nei, e tātarahapa hoʻi i tā ʻoutou mau hara, e faʻaroʻo mai ʻia faʻaorahia ʻoutou e au ra? I muri iho, ʻua haʻapiʻi te Faʻaora, ʻaita hoʻi ʻoutou i ʻite, ʻo tē ʻore ānei rātou e hoʻi mai, e tātarahapa, e haere mai iāʻu mā te ʻāʻau hinaʻaro hōʻē, e nāʻu e faʻaora ia rātou. ʻAita te Faʻaora e faʻaau nei i te faʻaoraraʻa pae tino, te faʻaoraraʻa rā i tō rātou mau vārua. ʻUa ʻāfaʻi mai ʻo Moroni i te tahi atu ā haʻamāramaramaraʻa ʻa faʻaʻite mai ai i te mau parau a tōna metua tāne ʻo Moromona. I muri i te parauraʻa o Moromona nō te mau temeio, tē faʻaʻite nei ʻoia ē, e ʻua oti ia Ietu te parau ē, ʻia faʻaroʻo ʻoutou iāʻu, e roaʻa ia ʻoutou te mana e rave ai ʻoutou i tei au iāʻu ra. ʻUa ʻapo mai au ē, te tumu nō tōʻu faʻaroʻo Ietu Metia ïa. E ʻia tiʻa iāʻu, ʻia fāriʻi i te mea e au iāna ʻa faʻaʻohipa noa ai i te faʻaroʻo iāna. Tē māramarama nei au ē, e tuhaʻa te pohe o tōʻu metua tāne i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Teie nei, ʻia tuʻu ānei au i tōʻu nā rima i niʻa i tō te tahi upoʻo nō te haʻamaitaʻi iāna, tei ia Ietu Metia rā tōʻu faʻaroʻo. E tē ʻite ra vau, e nehenehe te hōʻē taʻata e ora i te pae nō te tino, mai te peu ʻua tiʻa i te Metia. ʻUa riro te tāraʻehara a te Faʻaora ʻo tei faʻafānaʻo i nā pae e piti, ʻoia hoʻi, tāna tāraʻehara, e tāna mana hōroʻahia o te haʻamaitaʻiraʻa ʻia hope roa tā Ietu Metia e pūpū nei i te taʻatoʻaraʻa. ʻA tātarahapa ai tātou mā te ʻāʻau tae, e tāmā te Faʻaora ia tātou i te hara. ʻIa pūpū anaʻe tātou i tō tātou hinaʻaro ʻoaʻoa i te Metua ra, noa atu tei roto i te taime fifi mau, e amo te Faʻaora i tā tātou mau tūtō, e haʻamāmāhia mai te reira. Teie rā te haʻapiʻiraʻa rahi roa aʻe tāʻu i ʻapo mai. ʻUa tiʻaturi hape vau ē, ʻaita te mana faʻaora a te Faʻaora i faʻaʻohipahia i niʻa i tōʻu ʻutuāfare. ʻIa hiʻo anaʻe rā vau e tōʻu mata tei ʻī i te paʻari, e te ʻite ʻaravihi, tē ʻite ïa vau ē, te mana faʻaora a te Faʻaora, tē ʻitehia nei te reira i roto i te oraraʻa o te mau mero tātaʻitahi o tōʻu nei ʻutuāfare. ʻUa rōtahi noa paʻi tōʻu manaʻo i niʻa i te faʻaoraraʻa o te tino. Nō reira vau i ʻore ai i ʻite i te mau temeio i te tupuraʻa. Nā te Fatu i haʻapūai e i amo i tōʻu metua vahine i niʻa aʻe i te maraʻa iāna iho i roto i te tāmataraʻa fifi. ʻO tei ora mai i te hōʻē oraraʻa maoro e te manuia hoʻi. E ʻumeraʻa pāpū mau tāna i niʻa i tāna mau tamariʻi e te mau moʻotua. ʻUa haʻamaitaʻi te Fatu iāʻu e tōʻu mau taeaʻe e tuahine mā te here, te hōʻēraʻa, te faʻaroʻo e te ʻōteofaʻahouraʻa, e mea faufaʻa mau tō mātou oraraʻa e tē faʻaitoito noa nei i teie nei. Terā rā, e aha ïa te parau nō tōʻu metua tāne? Hōʻē ā nō te taʻatoʻaraʻa o te tātarahapa nei, ʻua faʻaorahia ʻoia i te pae vārua, ʻa tūtava aʻe ʻa fāriʻi ai ʻoia i te mau haʻamaitaʻiraʻa i faʻanahohia nō te tāraʻehara a te Faʻaora. ʻUa fāriʻi ʻoia i te matararaʻa nō tāna mau hara, e tē tīaʻi nei ʻoia i te temeio nō te tiʻafaʻahouraʻa. ʻUa haʻapiʻi te ʻāpōsetolo Paulo, mai te taʻata i hope i te pohe ia Atamu, e hope atoʻa i te faʻaorahia i te Metia. Tē ʻite mai ra ʻoutou, i parau na vau i te Faʻaora, ʻua ʻāfaʻi mai mātou i tō mātou metua tāne iā ʻoe na, ʻia faʻaorahia, e ʻua faʻaʻite māramarama mai te Faʻaora ē, ʻua faʻaora mau ʻoia iāna. ʻUa ʻohipa te rāʻau o Tireata nō te ʻutuāfare Nelson. E aha mai tā mātou i manaʻo, terā rā, mai te tahi rāveʻa māramarama hau atu i te maitaʻi, ʻo tei haʻamaitaʻi mai e tē tāmau noa ra i te nā reira i tō mātou oraraʻa. I roto i te Ioane pene 6, ʻua faʻatupu te Faʻaora i te tahi temeio tei hau roa i te maitaʻi. ʻUa faʻaʻamu te Faʻaora i nā taʻata 5000 i te tahi noa māʻa iʻa e te tahi māʻa faraoa. E rave rahi taime tōʻu taiʻo-noa-raʻa i te ʻāʻamu. Terā rā, tē vai ra te hōʻē tuhaʻa māramarama tei moʻehia iāʻu, e auraʻa hau i te maitaʻi nōʻu i teie nei. I muri iho i tō te Faʻaora faʻaʻamuraʻa i nā tino 5000, ʻua faʻaue ʻoia i tāna mau pipi ʻia haʻaputu mai i te mau huʻahuʻa tei toe mai. 12 ʻete tei faʻaʻīhia. ʻUa feruri au nō te aha te Faʻaora i faʻaue ai ʻia nā reirahia. Mea māramarama roa nōʻu ʻia ʻite ē, tē vai ra hōʻē haʻapiʻiraʻa tē roaʻa mai nō te tupuraʻa. ʻOia hoʻi, ʻua raʻe iāna i te faʻaʻamu 5000, e ʻua toe faʻahou mai. E au maitaʻi tōʻu aroha i te mau taʻata atoʻa. E nehenehe te mana tāraʻehara e te mana faʻaora a te Faʻaora e tāpoʻi i te huru o te hara, e ʻaore rā te tāmataraʻa. Noa atu te ʻaʻano, e ʻaore rā te fifi, e tē toe faʻahou noa ra. ʻUa navaʻi i tōna aroha. Nā roto i te ʻite, e nehenehe tātou e nuʻu atu i mua mā te faʻaroʻo, e te ʻite ē, ʻia tae mai rā te fifi, e tae mai hoʻi te reira, e ʻaore rā i te taime ʻa ʻī ai tō tātou oraraʻa i te hara, e tiʻa te Faʻaora mā te ora i roto i tōna mau pererau, e tē tītau manihini nei ia tātou ʻia haere mai i roto iāna ra. Tē faʻaʻite nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū ia ʻoutou nō te rāʻau nō Tireata, te Faʻaora ʻo Iesu Mesia, tō tātou Tāraʻehara, e nō tōna mana faʻaora māere mau. Tē faʻaʻite nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū nō tōna hinaʻaro mau ʻia faʻaora ia ʻoutou, i te iʻoa o Iesu Mesia.